Mae'r tŷ crwn fy nyn ger y bont fain yn dipyn o rhyfeddod gweledol yn enwedig yn yr eira. Ond rhyfeddodau i'r glist sydd gyda ni heddi gan fod na ddau ddiwylliant hollol wahanol yn cwrdd. Y traddodiad Cymraeg o ganu y lawon gwerin sy'n cwrdd â'r traddodiad Indiaidd o ganu Ghazal wrth i Gwyneth Glyn a'r canwr Tauseef Akhtar gydweithio. Si gyfansoddi'r caneuon yn fan hyn efo Tauseef yn yr hydref. Mynd allan i'r India wedyn i'w trefnu nhw a'u perfformio nhw mewn gwylia yno dros y gaea. A wedyn dyma'n cyfle cynta ni i ddod ynghyd i recordio. Felly mae'n gyffroes iawn. Donald ni mynd i mwlaqad pyr Wales Arts International Sicrhau. Drwy Donald Whelan a Celf Ryngwladol Cymru, cyflwynwyd fi Gwyneth Glyn sy'n gyfansoddraig a chantores dalentog. Rwy'n hoff o'i cherddoriaeth a sylwais oedd rando arni a byddai'n gweddi'n wych i'r hyn rwy'n ei ganu. Mae'n sŵn o'n hyfryd beth mae'n ei wneud. Mae'r ddau arddull, Ghazal a Galawon Gwerin Gwyneth, yn gweddi i'r gilydd. Mae'r cyneuon maen nhw'n wneud sydd yn cyfuno'r ddau draddodiad. Maen nhw'n gwei o un i'r llall heb i chi wir sylwyd. Beth yn union felly ydy canu Ghazal? Jo sangeet mein hali kya hai hoin se ghazal ka gardariyat rain e khani adi ghazal sin defnyddio barddoniaeth ramantedd Urdu a dyma'r tro cyntaf i ni gyfuno ghazal gyda galawon gwerin Cymraeg. Mae'r Gymraeg mae'n debyg yn deillio a wedi gwreiddio yn iaith Sanskrit sy'n hefyd yn chwaer hun ieithyddol i Urdu. Felly mae yna rhywbeth yn gyffredin yn syna y ddwy iaith. A hefyd mae yna naws gwerinol iawn i'r harmonium sef offeryn Tauseef. Ac mae rhaid bod yna rhywbeth yn gyffredin yn yngwead cerddorol y ddau ffurf achos mae nhw'n priodi mor braf a mae hynny'n neud y broses yn un rhwydd hefyd. Mae'n amosib i chi beidio a chalech ysbrydoli fan hyn ar ddiwrnod mor hudol hefyd, ac mae'n sicr fod yr ysbrydoliaeth hwnnw yn mynd i drosglwyddo i'r gerddoriaeth sy'n digwydd tu fewn. Mae'r tŷ crwn yn lle delfrydol i ancilio, yn enwedig yng nghanol yr eira yma, felly da ni mewn rhyw gocŵn clud creadigol ar y funud. Mae'n brofiad hynod. Dyddiau hyn, ry'n ni'n fwy hyblyg achos 20 mlynedd yn ôl o'r rhaid i chi fynd i'r cyfarpar yn y stiwdio, ond nawr allwch chi recordio'n unman. Mi welwch chi ar ôl flancedi a'r llenni a phopeth lan neu greu gofod clud a chredigol. Felly os yw'r cerddorion yn ymlacio, mae dawn nhw a'u credigrwydd nhw jyst yn llifo'n fwy naturiol ac mi glywch i'r gwahaniaeth yn y gerddoriaeth. Canlyniad, gobeithio, fydd casgliad o ganeuon. Da ni ryw 3/4 ffordd drwy'r broses recordio rŵan. A'r gobaith ydy byddwn ni'n rhyddhau hi yn rhyngwladol trwy label cerddorol yn India. A wedyn y bydd hynny wedyn yn cael ei leisensio i label yng Nghymru. Felly, y mwyaf bobl sy'n clywed yr cerddoriaeth, mae sy'n torri tir newydd, mae'n debyg, yna goran byd. Byddwn ni'n clywed Gwyneth Glyn yn canu'r hyn ffefrynnau fel adre, ond falle gyda offerynnau anghyfarwydd i ni'n Nghymru? Siŵr o fod, tabla a sitar a'r Angeline o bosib. Pwy awyr.